Vanmorgen heb ik deze Bijbelvers gekregen. Jadi tadi pagi saya mendapat firman Tuhan. Laten we eens lezen. Habakuk 2. Jadi kita akan membaca Habakuk 2. Habakuk 2 vers 1 tot en met 3. Habakuk 2 ayat 1 dan sampai dengan 3. Laten we maar gewoon helemaal lezen. Heeft u allemaal gevonden? Amen? Amen. Halleluja. Laten we lezen. Het antwoord van God aan Habakuk, dat is de titel. Ik ging op mijn wachtpost staan, nam mijn plaats in op de vestingwal en keek uit om te zien wat hij in mij spreken zou en wat ik antwoorden zou op mijn aanklacht. Orang yang benar akan hidup oleh karena percayanya. Aku mau berdiri di tempat pengintaianku dan berdiri tegak di menara. Aku mau meninjau dan menantikan apa yang akan difirmankannya kepadaku dan apa yang akan dijawabnya atas pengaduanku. Vers 2. Toen antwoordde de Heer mij en zei: schrijf het visioen op, grif het duidelijk in tafelen, zodat het in het snel voorbijlopen te lezen is. Habakuk 2 ayat 2. Lalu Tuhan menjawab aku demikian. Tuliskanlah penglihatanmu itu dan ukirkanlah itu pada loh-loh supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Vers 3. Voorzeker, het visioen wacht nog op de vastgestelde tijd. Aan het einde zal hij het werkelijkheid maken. Hij liegt niet, hij is God. Hij liegt niet. Als hij uitblijft, verwacht hem. Want hij komt zeker en hij zal niet wegblijven. Sebab penglihatan itu masih menanti saatnya, tetapi ia yang bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Apabila berlambat-lambat, nantikanlah itu. Sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertanggung. Vanmorgen was ik aan het bidden. Jadi tadi pagi saya lagi berdoa. En ik zei: Heer, Saya berkata, Tuhan, help ons. tolong kami. Ik bedoel hier Richards, mijn Heer van Jadi maksud saya adalah tolong gereja kami Richards, jadi keluarga saya yang bent juga allemaal mijn familie, toch? karena kalian semua adalah keluarga saya. Help ons. Tolong kami Tuhan. Wij zitten in de moeilijkheden, in grote moeilijkheden. Karena kami berada di posisi yang sangat sulit. En dit is in het geval van onze financiën. Jadi ini tentang keuangan. Dus ik was eigenlijk, mijn hart was bezwaard omdat, God blijft maar beloven dat zijn belofte zal hij in vervulling gaan brengen. Jadi hati saya berat karena kami lagi menunggu jawaban agar supaya Tuhan memberikan jawabannya. En ik heb nog steeds niet gezien in werkelijkheid deze antwoord. Karena saya belum melihat dengan mata saya. En dus, Heer, wat moet ik nog meer Tuhan, zeggen? apa yang harus saya lakukan? Wat moet ik nog zeggen tegen u? Apa yang harus saya katakan kepadamu? En toen heb ik gewoon mijn gebed afgemaakt. Jadi saya berdoa dan saya selesaikan doa saya. En toen doe ik ook deze Bijbel-app. Lalu saya membuka ayat yang ini. En ook deze vers Dan ayat ini yang saya temukan. Dus op de eerste vers zei ik ging op mijn wachtpost staan. Jadi ayat pertama berkata, aku mau berdiri di tempat pengintaianku. Nam mijn plaats op de vestingwal. Dan berdiri tegak di menara. En keek uit om te zien wat God in mij spreken zou. Aku mau meninjau dan menantikan apa yang akan difirmankannya kepadaku. En wat voor antwoorden zal ik krijgen van hem? Dan apa yang akan dijawabnya atas pengaduanku. Heer, Tuhan, ik wacht al op de vestingwal. saya telah berdiri
Kalau di atas itu di atas yang tinggi itu. En daarom is het staan dat de muur best wel dik is. Jadi karena temboknya tinggi, jadi saya bisa En berdiri di mana. zoals Habakkuk hier zei, hij staat aan de vestingbank. Ja, dan denk ik bij mezelf, ik sta al daarboven. Lalu seperti yang firman Tuhan berkata pada ayat 1, ayat 1 ini, jadi saya berkata, iya Tuhan, saya sudah berdiri di menara. Lalu pasal berikutnya atas jawabannya, Schrijf het visioen op. Tuhan berkata, tulis pewahyuan itu, tulis tanda penglihatan itu. Dus eigenlijk zei de Heer weer tegen mij, Jadi sebenarnya Tuhan berkata kepada saya, het antwoord komt nog steeds niet. jawaban itu belum ada. Dus toen ik dacht, Heer, echt waar. Lalu waktu saya membaca itu, lalu saya bilang, oh Tuhan, benar. Eerst krijg ik visioen Pertama saya mendapat penglihatan, in plaats van antwoorden. bukan jawaban. En dan moet ik ook nog opschrijven. Dan saya harus menulis. En dan zei de Heer, schrijf het op de stenen plaat. Lalu Tuhan berkata, ukirkan itu pada log-log. Heer, Tuhan, ik was een beetje... jadi besok. Ik was een beetje teleurgesteld en enigszins. Maar want ja, dit is niet het antwoord wat ik wil krijgen van de Heer. Karena saya tidak, ini bukan jawaban yang saya minta. Want wij zitten echt in de naam. Karena kami berada dalam suatu keadaan yang sulit sekali. En ik zei tegen de Heer, Lalu saya berkata kepada we Tuhan, kunnen geen kant meer op. kami tidak tahu, kami tidak bisa lagi bepergian atau ke kanan. Tidak tahu ke arah mana yang harus menuju. Hoe moeten we dan verder? Bagaimana kami harus melanjutkan perjalanan kami? En Heer, ik verlang zo heel erg naar uw antwoord. Saya sangat merindukan jawabanmu. Sterker nog, ik verlang nog steeds van deze zegeningen komen. Dan saya Dit is uitweg. sangat merindukan jalan keluar ini. Berkat yang ada. Eigenlijk toen ik op die festival sta, Pada waktu saya berdiri di atas pengintaian menara itu, wil ik niet meer naar kijken. saya bukan Wanneer die melihat komt, wanneer die antwoorden komt. pada waktu jawaban itu akan datang. Maar ik wil het antwoord zelf, de wezenlijke uitweg zien. Saya ingin melihat secara nyata apa yang supaya saya bisa melihat. Het is omdat we in de financiële moeilijkheden zitten. Bukan karena kami berada dalam kesusahan keuangan, Maar ik wil niet alleen maar beloften krijgen. Ik wil alleen maar, schrijf maar het visioen op. saya tidak bukan cuma dapat jawaban harus diukirkan di nomor batu. Maar ik wil dat ik zodra ik de rekening opmaak. Kalau saya buka En de antwoord is daar. Jadi En natuurlijk de ogen kan ik zien. jawaban itu ada karena saya bisa melihat dengan mata saya sendiri. Maar de Heer werkt nooit zo, hè, op die manier. Tapi Tuhan tidak bekerja begitu, En bukan? hij is zo duidelijk, maar ook weer niet. Hij is zo duidelijk. Jadi Tuhan sangat jelas. Hij is zeker. Tuhan dengan pasti. Maar alles op zijn tijd. Tuhan berkata bahwa itu ada waktunya. En ik zat te denken, Saya berpikir, tot wanneer moet ik wachten, Heer? sampai kapan saya harus menunggu Tuhan? Tot wanneer? Sampai kapan? En toen antwoord vers 3 zegt, Lalu yang dia berkata, voorzeker. Dus vast en zeker. jadi sebenarnya pasti Het visioen wacht nog op de vastgestelde tijd. sebab penglihatan itu masih menanti saatnya. Dus dit is weer een tijd ertussen. Hè? Dus we Jadi moeten ada waktunya di antara itu. toen wij vragen om antwoorden, Waktu kami meminta jawaban dat die yang antwoorden ada,
Nee, je krijgt eerst visioen. Tidak, kau mendapat Nummer 1. En nummer 2. penglihatan. Schrijf het visioen op. Dan ukirkanlah itu di novel baru. Zodat, waarom moet je opschrijven? Zodat Kenapa saya tulis? iedereen die de kerk, dus bijvoorbeeld kerk Richards, Jadi misalnya gereja di church, die weet wat voor visioen ik heb gekregen. jadi tahu bahwa penglihatan apa yang mereka telah terima. Met andere woorden, zodat Artinya wij weten kami tahu, wat voor belofte, kami harus tahu bahwa apa sebenarnya janji itu. wat voor belofte die God ons zal geven. Janji dari Tuhan yang akan Tuhan berikan. Welke afweg. Jadi jalan keluar Tuhan. En nummer 3, Nomor 3, zegt God, Tuhan berkata, ja, het visioen zal komen. Zal in vervulling komen. sebab penglihatan itu masih menanti saatnya. Maar op de vastgestelde tijd. Tetapi dia bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Dia akan datang pada waktu yang sudah ditentukan. Aan het einde zal hij het werkelijk maken, zei God. Apabila berakhir nanti, sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertanggung. En hij liegt niet. Jadi Tuhan tidak akan menipu. Dus aan het eind van de rit, Jadi pada akhir dari perjalanan itu, moeten we weer wachten. jadi kita harus menunggu. Dus, en de Heer spreekt, ja, Tuhan berkata, heb geduld. sabar, Want de tijd is er nog niet. Ja, karena waktu itu belum datang. misschien zit je wel in nou. Barangkali kau dalam kesulitan. Misschien zit je wel echt in de moeilijkheden. Barangkali kau berpikir kau dalam kesulitan. Maar God zegt ook, Tapi Tuhan berkata, in de Bijbel geschreven, dengan kita, de lasten die je draagt, jadi kesusahan yang kau pikul, die zal nooit meer gegeven worden dan wat je kan dragen. De lasten tidak akan diberikan lebih dari yang tidak bisa kau pikul. En dus, dat betekent Artinya, als deze uitweg, deze antwoorden nog steeds niet gekomen zijn, jadi apabila jawaban itu belum datang, terwijl wij al zo moeilijk hebben, walaupun kami sudah begitu susah sekali, ja, betekent dat God denkt van, jadi artinya Tuhan berpikir, Richard, Richard, jullie kunnen nog steeds dragen. kalian masih bisa memikulnya. Trivosa, jullie kunnen nog steeds dragen. Trivosa, kau bisa memikulnya. Hoe geweldig is dat? Luar biasa bukan? Ja, het is pijnlijk. Itu Echt waar, broers en zusters. sakit, benar sekali. Het is moeilijk, Susah, sulit. maar ik ben ook in de loop van de tijd dat we als gelovigen. Als gelovigen, Oh, jadi sebagai orang yang percaya, vanaf het begin tot de dag van vandaag, pada waktu mulanya sampai hari ini, ben ik gevormd. saya dibentuk Zijn we allemaal natuurlijk, maar pada semua op dit disiplin. moment, op dit moment even vertellen over mezelf. Jadi Ik ben pada zo saat gevormd saya, dari saya dibentuk tot die persoon die zoals God wil hebben. menjadi seseorang pribadi yang Tuhan Zo zijn inginkan. wij ook in de Heer. Begitu juga apabila kita di hadapan Tuhan, Wij worden gewoon gevormd. kita dibentuk. Als u niet wil, dat kan. Kalau kau tidak mau, bisa saja. Maar als u het wil, Tapi kalau kau mau untuk dibentuk, wij zeggen toch vaak bij het Nederlands gebed. kita berkata Heer, kepada Tuhan, Heer, vorm me maar zoals u wil. bentuk aku seperti yang kau inginkan. Laat het gebeuren, laat het geschieden zoals u Jadilah wil. seperti kehendakmu. Met mij en met mijn gezin, met mijn familie. Keluarga saya, dengan saya, Maar Tuhan. als wij dat zo vaak zeggen en God doet dat, Dan karena begitu kita sering mengatakannya, Tuhan tentu saja melakukannya. dus als je gevormd bent, Jadi kalau apabila engkau dibentuk, en dat doet zeer. Want misalnya sakit, dat is vaak tegenstrijdig met wat je gewend bent. karena itu berlawanan arah dengan apa yang kau kebiasaanmu. Ja, net als ik geef u een voorbeeld.
voorbeeld contohnya. daar getuigen is eigenlijk. Saya memberikan kesaksian. Is afgelopen week, Minggu yang lalu, nou ja, vorige week wist ik al minggu yang lalu, dat ik zou gaan vertalen voor Pastor Christian. jadi yang saya tahu saya akan menerjemah untuk Pastor Christian. En ik was een beetje bang. Jadi saya sedikit takut. Daar komt die bang weer, hè? Dus het is Ketakutan itu ada. het is weer een andere persoon. Ik ben niet gewend met verschillende mensen. Saya tidak terbiasa dengan orang yang berbeda. En zoals we weten, Pastor Christian praat zo snel. Jadi seperti yang sudah kita tahu, Pastor Christian kalau ngomong, kalau berkhotbah cepat, Omdat hij zo vurig is, hè? karena dia berhati-hati, Hij is zo vurig voor de Heer. karena dia berhati-hati dengan Tuhan. En ik respecteer hem, Saya menghormati dia. maar aan de andere kant ben ik ook een beetje bevreesd. Dan tapi di lain sisi saya takut. Dus deze week heb ik al gebeden. Jadi saya berdoa Heer, Tuhan, help mij, hè? tolong saya ya. Ik weet niet hoe ik zo snel vertalen of zo Saya zeggen. tidak tahu bagaimana saya harus menerjemahkan kalau bahasa begitu cepat. Tante Hana die ken hem al heel lang. Tentu saja Tante Hana istrinya sudah mengenal gaya bicara dari suaminya. En ik hoor het niet. Ik hoor het wel, ik heb hem al gehoord, maar ja, om te vertalen is weer een ander boek. Saya tentu saja sudah mendengar tentang Pastor Christian, tetapi itu lain cerita kalau mendapat tugas. En toen, hoe dat? Lalu Ik blijf bidden, maar saya berdoa, oké, als nodig is, Heer, wil ik ook ervoor vasten. oke Tuhan, kalau memang ini sangat dibutuhkan, oke saya akan berpuasa sebelumnya. Maar deze week, ik wou niet vasten. Althans, niet eten of drinken. Saya tidak bisa berpuasa, En, maar, tapi ik moet even bekennen, saya harus mengaku ik hou van tv kijken. saya melihat televisi, Dus nonton. ik heb vaak mijn tijd doorgebracht voor tv. Jadi waktu saya biasanya saya habiskan dengan menonton TV. Of tegelijkertijd ook mijn mobieltje of mijn tablet openen. Jadi saya buka tablet saya. Afgelopen donderdag Kamis kemarin heb ik mijn mobieltje niet aangeraakt of tablet. saya tidak Ik heb melihat mijn spullen niet aangeraakt. tablet saya tidak melihat Ik was HP saya. bezig met iets anders. Saya sibuk dengan yang lain. Lalu En in mijn bezigheid di antara kesibukan saya bleef ik God prijzen. Blijf ik saya memuji nama die Tuhan. naam bidden. Jadi saya memuji nama Tuhan, Dat is, menyembah dan memuji nama Tuhan. Of ik nou bewust of niet, Saya ik blijf met hem communiceren. apakah saya sadar atau tidak sadar, saya tetap berdoa. Ja, en toen van donderdag naar vrijdag Lalu hari Kamis ke Jumat, gebeurt weer. Dus ik ga dan weer op tv zitten. Ik ging niet meer voor tv zitten. jadi saya melakukan lagi kegiatan yang sebelumnya saya tidak nonton televisi. En in plaats daarvan heb ik alleen maar God geprezen. En ik weet niet wat ik aan het doen, maar ik praat alsmaar met de Heer. Jadi saya cuma berdoa terus untuk Tuhan. Dus op dit moment besefte ik pas. Sekarang ini baru saya sadar. Dit heeft God, God heeft mij al voorbereid. Jadi sebenarnya saya baru sadar, oh Tuhan ternyata sedang menyediakan saya. Zodat ik in contact met hem Dan hebben. supaya saya bisa terus berkomunikasi dengan Tuhan. Want hoe kunnen wij Gods stem horen? Bagaimana kita harus mendengar suara Tuhan? Als wij niet met hem omgaan. Kalau kita tidak sering berhubungan dengan
wonderbaar. Dengan Tuhan kita sungguh luar biasa. Hoe moeilijk je ook hebt. Walaupun itu sangat sulit, Maar wij kunnen nog lachen. kita masih bisa tertawa. Er is nog blijdschap in ons. Ada sukacita di dalam kita. We kunnen hem prijzen Kita en bisa loven. memuji dan menyembah Tuhan. En we zijn niet van we zijn geen mopperkont geworden. Kita tidak lagi menjadi orang yang suka menggerutu, Want onze mond wordt gebruikt allemaal om hem te prijzen. karena mulut kita dipakai untuk memuji nama Het Tuhan. is ook wat God wil. Ini yang Tuhan inginkan. In jouw verdrukking. Pada saat kau ditekan, In de naam. Zit je in de kalau naam. kau dalam kesusahan, Zit je in grote verdriet. kalau kau dalam kesedihan yang dalam, Blijf gewoon naar hem uitkijken. tetap dan memandang Tuhan. Habakuk zei. Habakuk berkata, Ik blijf kijken. aku tetap melihat, Ik blijf zoeken. aku tetap mencari, Waarom staat hij op de muur daarboven? karena aku berdiri di tembok yang tinggi. Je moet naar de hoogste plaats gaan zoeken. Kau harus berdiri di atas yang paling tinggi. Wat betekent dat? Apa artinya? Dat we verder dieper in God moeten zitten. Kita harus betul-betul dalam di dalam Tuhan. Ik bedoel, we moeten in een hoger niveau hem gaan zoeken. Jadi kita harus lebih mengangkat mengangkat level kita lebih, tingkatan iman kita lebih tinggi lagi. Hoe doen we dat? Bagaimana kita harus lakukan? Door constant met hem om te gaan. Kita harus terus dan terus berhubungan dengan Tuhan. Door constant met hem in verbinding hebben. Kita harus menjaga hubungan dengan Tuhan. Dat is de hoogste plaats. Itu adalah tempat yang tertinggi. Dat is waar God is. Di situ adalah Tuhan. Di situ ada Tuhan. God is overal. Zei Pastor Jerry vorige week. Tentu saja Tuhan, seperti Pastor Jerry bilang, Tuhan itu ada di mana-mana. God is in ons midden. Tuhan itu ada di antara kita. Dat betekent dat God in ons is. Berarti Tuhan ada di dalam kita. Dat God om ons heen is. Tetapi Tuhan juga ada di Boven, beneden, links, rechts. kiri kanan. Dus we moeten onze handen naar hem reiken. Jadi tangan kita harus kita pandangkan lagi untuk bisa menyentuh Dia. Als wij onze handen niet naar hem toe reiken, Kalau tangan kita tidak julurkan ke Tuhan, God, ja, hij is er alwetende. Tuhan ada. Maar ja, als ik zeg bijvoorbeeld als ik moeder zijn, ondanks ik weet wat mijn probleem is van mijn kind. Jadi misalnya saya adalah seorang ibu, walaupun saya tahu masalah dari anak saya itu, Maar als hij niet naar mij toe vraagt, tapi kalau anak saya itu tidak datang kepada saya dan of hij niet vertelt, atau dia tidak menyampaikan kepada saya wat er ook is in zijn leven is, wat voor problemen hij ook dia heeft, tidak menyampaikan masalah yang dia hadapi, dan zal ik ook niet geven. Ik zal hem niet helpen. Ja, ik zal gewoon bidden voor hem. Ik zal bidden voor hem. saya akan berdoa untuk anak saya. Dus ouders blijven gewoon bidden voor de kinderen. Tentu saja kita harus berdoa untuk anak. Maar er zijn momenten Tapi ada saatnya dat je specifiek moet vragen aan je kalau ouders. atau harus meminta secara spesifik kepada orang tuamu. Dus zo is het ook met ons. Jadi Tegen onze vader. Jadi kita kepada Bapa kita yang Wij moeten surga, specifiek vragen. kita harus spesifik meminta secara spesifik. Wat is het nou toch? Wat voor hulp willen wij hebben van hem? Pertolongan apa sebenarnya yang harus kita minta kepada Tuhan? En als deze hulp nog niet komt, Dan apabila pertolongan itu belum datang, heb geduld. bersabar. Wij moeten echt geduld hebben. Bersabarlah. Als je denkt dat je al geduldig bent, Kalau kau berpikir bahwa kau bisa bersabar, je moet je geduld nog verlengen. panjangkan kesabaran. Je moet dat geduld nog verlengen. Panjangkan kesabaran. Want de juiste tijd, wanneer deze antwoorden komt, Karena waktu yang tepat itu akan datang, ja, maar niet op onze tijd. tapi bukan waktu kami. God zegt weer tegen Habakuk, Tuhan
Tuhan berkata di sini op de vastgestelde tijd. kepada kamu. Tepat Onze sekali. Vader vergeet ons niet. Tentu saja dia adalah Bapa yang tidak melupakan. Onze Vader laat ons niet in de steek. Papa kita tidak akan melupakan kita, meninggalkan kita. Maar we moeten echt nog meer geduld hebben. Tetapi Meer kita harus daarvoorheen. sabar, lebih sabar. Want in die tijd van onze geduld, Pada waktu kesabaran itu, dat is juist de tijd van onze proces. itu adalah waktu di mana kita diproses. Proces hoe zuiver we zijn. Karena di situ akan dilihat apakah kemurnian kita, Hoe zuiver uw geloof in God is. apakah imanmu itu, kepercayaanmu itu murni. Want Karena dit is de eindtijd. ini adalah hari sama. Dit is nu de tijd dat God wil ook testen, hè? Zijn kinderen, zijn volkeren. Karena sekarang ini Tuhan sedang menguji anak-anaknya. Nog meer dan voorheen. Lebih lagi ujiannya daripada yang lalu. Want we zijn al niveau hoog, toch? Dus Karena we zijn kita sekarang beda yang we zijn al lalu. hoog. We zijn al onze niveau hoog gegaan. Jadi kita tingkatan iman kita sudah lebih tinggi lagi. Daarom is alles ook hoger. Jadi lebih tinggi lagi. Dus onze geduld moet langer. Jadi kesabaran itu harus diperpanjang. En met alles in de Heer. Jadi semuanya harus dengan Tuhan. En als wij gewoon zeggen van Heer, Dan kita berkata, de Heer zegt, nee wacht, de Heer zegt, kom maar bij mij, zij die zwaar belast zijn. Tuhan berkata, marilah kau yang letih lesu, dan aku yang berat, Ik zal je verlichten, ik zal je verfrissing geven. aku akan memberikan keringanan kepadamu. Als het echt te ver en te veel is in je hoofd, in je hart, Jadi kalau banyak di kepalamu dan di hatimu, geef aan hem. berikan saja kepada Tuhan. Zoals ik het doe, Apa yang saya lakukan? Heer, Tuhan, dit zijn mijn gedachten, mijn lasten. ini adalah semua kesusahanku yang ada di pikiranku. Ik wil niet meer verder nadenken, want ik ben moe. Saya tidak mau berpikir lebih lama lagi karena saya capek. U zei toch, geef maar aan mij, want ik zal je verlichten. Karena engkau berkata, berikanlah kepada aku, dan aku akan meringankan bebanmu. Bij deze Heer, geef alles aan u. Dan karena itu sekarang ini Tuhan, berikan semuanya kepadamu, Wat apapun ook is, alles in je gedachten, in je hart. semua yang di hatimu dan di kepalamu, En hem prijzen en hem danken. dan memuji nama Tuhan dan bersyukur kepada Tuhan. Zo. Dus. Jadi saudara-saudari, Laten we God prijzen. tidak ada memuji Tuhan En zeg gewoon, dankjewel Heer. dan berkata terima kasih Tuhan. Misschien zien we nog steeds niet dat die aan woorden gekomen zijn. Barangkali kita belum melihat jawaban itu yang datang, Maar met nederig hart dengan hati yang rendah hati, wil ik blijven wachten. saya akan menunggu. En verwachten met geheel mijn hart. Saya akan menunggu dengan segenap hati saya. En tijdens deze wachten Pada waktu saya menunggu,